sawv ntxov tshaj plaws li. Hnub no ces yog ib hnub uas tseem sawv ntxov na, sawv ntxov ces kuv tuaj puag ntsam tej no hla zaub nyoos li. Kuv tso nej saib tej no sawv ntxov tej no mas huab pos hav zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv nyob ib nyuag qhov no tsis tshua pom li. Saib ntawm tej na, tej mas huab pw hav mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Huab pw hav puag ntsam tej mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Kuv nyob ntawm no mas kuj zoo nkauj tshaj plaws ntsam tej. Kuv tuaj tom no ces yog tuaj hla zaub nyoos xwb na. Kuv tuaj hla zaub nyoos tej no na. Tuaj hla zaub nyoos tej ntawm tej no. Hla nyoos tej no ces ib hnub sawv ntxov zoo nkauj tshaj plaws li ces kuv thiaj li thaij rau nej saib na. Yog hnub sawv ntxov thiab zoo nkauj tshaj plaws li, thiab roob hav no los zoo nkauj tshaj plaws li na. Ces kuv tso nej saib seb zoo cas, zoo nkauj npaum li cas na. No nej saib ntawm tej no mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Ces huab pw hav tej no mas haj yam zoo nkauj thiab na. Thaum tag kis no ces yog tag kis xwb ces nws tsis tshua pom kev pes tsawg na, nws me ntsis dub dub na. Saib puag ntsam tej no yog huab pw hav puag ntsam na. Ntsam no yog ob zes liaj na, puag hauv no yog ob lub tsheb kuv caij tuaj na. Peb muaj ob tus ces ib tus caij ib lub kuv caij ib lub na, kuv lub dawb zog tau nws lub lub ntawm no na. Cov nyob deb zog ces nej pom tsis tseeb tsheb na. Nej saib tej roob hav no ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Nej saib puag tim tej no ces yeej muaj uas cov roob hav no zoo nkauj tshaj plaws li. Lub puag ntsam uas huab pw hav puag ntsam no cia li los rau puag pem no na. Los rau puag pem no ub mus puag pem thiab na. Puag pem no los kuj zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Saib no zoo nkauj tiag tiag li. Kuv tuaj ntawm tej no ces yeej tsis tshua tau luag li thiab na. Saib puag ntsam zes liaj no kuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Saib puag ntsam zes liaj puag ntsam zoo nkauj tshaj plaws li na. Puag ntsam thiab, saib puag saum no na, kuv tuaj ces kuv tuaj nyob puag hauv hav no na. Kuv nyob puag hauv ib ntav roob no. Puag hauv ib ntav roob no ces lawv tuaj nyias mus nyias qhov tam na. Cov no lawv cov tauj, tej no lawv cog lawv tej tauj na. Cov no lawv cog lawv cov tauj. Kuv tuaj ntawm no ces kuv tuaj ntxov ntxov sawv ntxov tuaj xwb na ces pom kev tsis zoo li. Thiab no tej tog, thiab no tej qhov no qhov tej zaub nyoos kuv hlais tau na. Ib tiag no thiab na. Ces thaum muaj tus nyob puag hlais hauv na, puas pom tus hauv li os? Nej puas pom tus hauv li fab fab li es? Nyob puag tim tej ces yog lawv tej teb na. Puag tim tej ces lawv tej teb lawv ua na. Puag tim ces yog lawv, kuj yog lawv li teb lawv muab cog zaub, lawv liaj lawv muab cog zaub tas na. Puag ntsam no los kuj yog ib co liaj thiab na. Cov liaj thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Saib na. Kuv tuaj ces tsis muaj zaub nyoos ces kuv lam hlais tej no xwb na. Tej no tsis muaj zaub nyoos ces hlais tej no xwb. Tej lub paj no zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Saib tej lub paj no mas kuj zoo nkauj kawg li thiab. Tuaj ces tuaj hlais tej zaub nyoos no xwb ntag na. Tsoom phooj ywg na, ces kuv tso nej saib li no xwb na, uas kuv tseem yuav maj hlais zaub nyoos thiab ces tsam ho tsis tau mus tsev thiab ces kuv ntsib nej li no xwb. Hais tias lwm zaug muaj sij hawm dua no ces kuv mam li los ntsib nej thiab mam li coj nej saib dua lwm yam seb uas zoo li cas na yom. Ces peb sib ntsib no na, mam nyob zoo nej sawv daws.